Tuni kong gen ding tangthu in ah Zolai simbu sunga a thumang naupang tangthu. Lian Za Mung in amah sanga a uzawte zahtak hi. Ni khat tuikhuk kiangah a kimawl hi. Tua tuikhuk kiangah Pau Za Mung va pai a, Lian Za Mung tuisuakin a sawl hi. Lian Za Mung in tuisuakin a pia hi. Pau Za Mung in tui a dawn khit ciangin, "Ka lungdam mahmah hi. Ka thu hong mang na hih manin ka nuam hi. A thumang naupang na hi hi," ci-in a phat hi. Tua khit ciangin, "Na hau mahmah inla, na ci na lu dam ta hen, kum sawtpi na nungta in," ci-in thupha a pia hi. Ei sanga uzawte le i pate zahtakin a thu uh mang lehang, i tungah thupha hong tungin i khan a sawt ding hi. Eite in zong Lian Za Mung bangin ei sanga uzawte le i pate zahtakin a thu uh i mang ding hi. Hih tengah a deihna kician pah maw? Eite in zong Lian Za Mung bangin ah ei sanga uzawte le i pate zahtakin a thu uh i mang ding hi ci. Zahtakna cih pen hih lamah zong khat le khat respect ding kici kideih mahmah maw, tua hi pah kithupi sim ding ci-in ah. I sanggamte hi ta leh i nu i pate in ah pen leitungah hong deihsak pen ding amau bek mah hi maw. Pawlkhatte in ka nu ka pa hong deihsak kei, ka ute in deihsak kei a ci kha zong om kha thei, tua pen tawm mahmah dingin lamen ing. A tamzaw 90% in bel deihsak hamtang ding cih kei upna hi. Amau zong thanemna tampi nei ding hi. Ahi hangin ah amau ei sang a piang masa zawte ahih manin ah amau i tuahkhak a sia a phate ei mailam hun ah tuate i tuah ding deih lo ahih manin ah hong thuhilhnate mang lehang ei hamphatna hi a, tua bek tham lo ta i neih ciang zong i tate hamphatna ding zong hi lai ding hi cih kei ngaihsutna hi. Na i ngaihsutnate zong comment ah ngat in, tangthu nong ngaihsak lungdam. Mailam ah zong phawk thak ding le pilna hong pia ding tangthu hoih tuamtuam hong koih lai ding ka hih manin ah YouTube ah Memory Channel ah zong subscribe a mek nai lote in zong nong na meksak unla, like and share tawh zong tha hong piaksak un. Facebook ah Memory page ah zong follow, like and share nong na hihsak un. Lungdam ei.